Tolu. Oke, mai ita basa liman. Serimónia lansamentu Sala Saudavel ne'e realiza iha Eskola 10 de Dezembru Dili, kuarta-feira, loron 21 fulan Fevereiru tinan ne'e. Diretór Eskola 10 de Dezembru, Nicolau Amaral, konsidera Sala Saudavel ne'e importante tebes ba estudante sira, tanba liuhusi prosesu naruk ida no ohin loron bele estabelese klínika ne'e. Dan durante ne'e ita-nia prosesu tomak halo duni aproximasaun parte eskola, ita iha duni negosiasaun lubuk ida. Depois negosiasaun lubuk ida, ita hetan duni klínika ida-ne'e. Ne'ebé ba ami, diretór eskola, ida-ne'e buat importante para oinsá atu nune'e ami-nia oan sei di'ak liután. Entretantu, Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, iha nia diskursu hateten, ne'e hanesan pasu ida importante hodi garantia saúde moris di'ak no dezenvolvimentu integradu ba estudante sira. Tanba setór saúde no edukasaun sai área prioridade ba nonu governu konstitusionál, liuliu ba dezenvolvimentu edukasaun no ospitál sira. Saúde eskolar reprezenta pasu importante ita-nia misaun atu garante moris di'ak no dezenvolvimentu integrál ba labarik iha idade eskolár. Saúde no edukasaun ho kualidade nian maka prioridade ba nonu governu. Iha sorin seluk, reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde, OMS, Arvind Mathur dehan, estabelesimentu Sala Saudavel ne'e ho intensaun atu prevene dehan-lae ba 5S, hanesan hahán midar sira, alkohol, tabaku no prevensaun lombriga ne'ebé hada'et husi rai. No projetu Sala Saudavel ne'e la'ós de'it iha Eskola 10 de Dezembru, maibé mós ba eskola hotu, ho apoiu orsamentu husi ajénsia KOICA ba projetu tomak, inklui Sala Saudavel ne'e, ho montante millaun 3.6. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.